MLA Dorsing Ronghang a-quarter along lamke aphuthak arloso asarpi pen lamklar kachipi. Helping Help Group atum pen kechengsi Education Awareness Program kapadopon. BJP atum APHLC maiphu J.I. Kathar amephi kekai aphuthak Duarbagori APHLC aro atum pen pherangke amei kepha. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Howraghat MLA Dorsing Ronghang a-quarter along kedamtang Thangthang niphai krepho aningve alamke aphuthak arloso asarpi atum pen lamklar kachipipon. Laso alamke along keklangdun asarpi pen kaningjepon ke nelisopi lapen alangli pen aning chedok chehang puke nelitum donni atum ta chini pemelo. Lasi lapuson ahut komane nangkelangdun un-e atumsi lason nongnam nangkejodunji aphan kabor-ilo. Lapen lason chini pememe pen kalili alam kejo thap ke ningduklo pusi lamke kephodun asarpi pen pherangke athengno ningjepon. Tame neli hem achujun ta nangdunlo. Pupu ta si donsar pu asonlo mati, chidam phone chevang phone lo alam abangke. Lasi chujun ahut ta nangdunlo, so chirudun pame, chithaidun pame lo lahai lo abangke. Ke koson aja lo nengke bang ho pu, Guwahati kedamji pu ma ajo lo hai ke abangke. Sameng ke dak sangkoksi penap adap asonsi damji pu ajar lo. Aman ke lasi ke ajo abang kotona abang thek-un-edetlo jo, nelitum pen ta chehelo ving pu mati. Amatsi ke ha ajo kan apor ne phone ke call. Kopi apotlo ne, sonson tang ho pu alam charlongsi. Ako adap ta chevangji pulo aman ke bang apor avedetlo ne bang. Hem ta kam do-o pu ajar aman ke non helang chijun ta koson ma ko. Pu kalilo, mu thora neli damthu nang pusi, ako chevangthusi, son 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 pu amatsi ko pinelo. Alam abangke. Ke chinine-edetlo he jo, ke hodai ta chidam phone, chevang phone asomar abang aning chedok chehanglo. Aning chedok chehanglo po. Amatsi ke pupu ta chidam phone lo, chevang phone lo. Lasi ini thangthelo bo pu alam he jo, lasi neli ta nanglodunbomlo, sopi aphan ta. Nanglodunbomlo, aning chedok aning chehanglo apot abang ta. Hodai si chidam phone chevang phone lo apot. Thangtheji bo pu alam man. MLA a-quarter along arnisi ajo la, pirthe along ke kache-en kachedo pulo tangte majok ta aning kachehang laso aphuthak. Aning kachehanglo pulo tangte bang aning kachehangsi kachedo kache-en amat laso anongve, ladak MLA sir ta abang ave, neli ta, dak le kedo kali, hemsi kedo. Lasi laso anongve, alangtum aning kachedok lake ajirding-olo, lake Dokmoka asor, la alangtum banghini aning kachingsam, aning kachedok atum latum abang, alang hem chojun, pin arloso hem chojun do, chojun dolo, chojun dolong ke banghini ta latum dunlo, amat Guwahati kedamji pu amat, penangso ta ladak vangjoi, ladak vangjoi ma ajo abang ladaksi dokok. Latum banghini. Lasi laso anongve ajo komane, aning nangkesodun atum do. Ma komane aning kejangje atum do. Ma kopi aronsi, la kisuman atum kopi apotsi hem ketheng aran ma. Kopi apotsi, hem ketheng pu latum banghini, atum abang ajirlo pisi 11:30 alomsi hem theng arat, theng arat. Nang ingputha. Nang ingputha pupu. Anke nang ingputha puta, anke malo pulote ne pupu, ne pulote lake dokai ta tenglo. Mane kamathalo neli abang, kamatha dam alam abangke. Ne pulote inut ta dokai kali ma. 11:30 alom jongsi nang hem ne hem le vang pu sitame, komane pulote neli sitame amen chethan nai mati. Hem thenglo pulo tangte. Theng kluk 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 pulote komatlo pulo tangte amen chethan noi, amen ta chethanthe. Laso aputhaksi ining ke-oi dam abangke lalo. Lapen neli bang ning kachedok atum aphan le kiri dun-olo pulo tangte along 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 ta dopiklo. Lason pulo tangte, ning chedok atum bang chedok chedokpo, ha hong ason chedok chedok do pulo tangte, nepdun cheng ahe lake. Lason ke chokche, lasi neli kamatha dam abang ke hem arlo jo chininedetlo, latum ke opposition ma, ma opposition kali ma, ma kopine nangkelang selet tong kevang ma. Lale he. Pu an abang ke. Honthe meme lo. Honthe meme lo, pu ajan lo. Opposition lo ne ma, hem atum lo ne ma, party atum ne labang ke pudamdedetlo. Lasi kopine nangkelang selet tong kedo ma pu honji. Neli ladak nelitum ahem quarter along mane mana nangkedodun. Latum jongsi informer mane do pulo tangte, latum aphanta iri nangne, ma komane a-osomar jongsi latum aphan iri nangne, ne bangphutin atum aphanta jata pudamde, kheno ke pudamde. Seta lason son je keklem alangtum jongsi tangka maha kopine neliphan jongsi akehingno do, MLA aphan akehingno do pulote direct nangchingki thekthe pi pulo. Kopi pusi neliphan ahempi aphanta kopi pusi nang-arjujedetlo. Jongsi karju kangtung do, kopine jongsi aning kejangje, nelitum aphan aning kejangje do pulote lake vangra nelitum aphan arju tame. Lason abang ke neli ning oipik. Lapen atum aphan majok a-osomar noi seta pinrem nangji, ne hem nangkedodun atum aphan an tame case pilap nangpo, ma komane jongsi ako mane aro arim akehingno lason kachiplang atum pu aphan an sitame la kehingno kabodmas atum aphan an ke ekdom jerbeng lap nangji pusi neli ahin pen kachoningri. Lasi pini abang ke ining kejangje ason neli ta neli ning oipik hangjang. Bang kache-en kachedo bang, court marriage tang-et bang ko-an ne ke aning kachingsam jongsi lason abang ketheng pulote kopulo. Bang ahem ridam tha non jongsi latum klem kangtung do pulote, kopu-an asarpimar atum lo ne ahem pen chevangvedet atum aphan ridun tha he. Kopi pulo ladak kevang nangji. Laso abangsi neli abang ning oipik hangjang. Laso apot, laso abang ke majok ahem osomar lo. Neli mo pen pinso anat apinu lo neli abang ke. Apinu lo neli abang ke. Lasi neli ning ta kejangje ason ta dolo, ning ta oilak lo. Laso aputhak abang ke ingsai vek nangji kadokave aphanta neli ahin pen kachoningri. MLA a-quarter along pangthek thekthe atum ajo jirlo apor gate along ketheng pen kangpu ke aron kali. Lapen labanghini ta ning chedok chehanglo puke donni atum ta chini peme lapen chekroilo pusi pherangke athengno BJP along klembangphu bangphi atum ningjepon. Laso pherangke amei along BJYM East Karbi Anglong meiphu Jiten Bey, Bidya Sing Rongpi, Media Convener BJYM Rangkumar Teron, Raju Rongphar, Sundor Kramsa, meiphu ST Morcha East Karbi Anglong, lapen Newlibon Teronpi kongchunbangphi Mohila Morcha Assam Pradesh atum chetongdun. Mate lapuson bang aphan ingthurdun aret, ba ekdom inghap thengdam aret, lapuson ke chokche ma pusi nelitum ahin pen ta jongdam le he. Lapen nelitum matham thulo, lake si non upcoming Karbi Anglong Autonomous Council election abang nanglebomlo. Bangso election nangtebokbom ahut isi conspiracy ma, isi political conspiracy ma pu ta nelitum mathadam thu. Athema abatai batai lason attack abang ke nelitum ta thekdun longbom. Pudamlo pulotangte labangso aphan labangso incident ta pakoidam ke MLA aphan si angko jongam thurong. MLA ke lasot abang ke alangli ke abang ta ave pudamlo pulotangte. Sitame alangli abang ave pusitame alangliphan sanpon thorsi labangso issue along ta ekdom patepon thulut lasonsi non abang ke dothukok. Lasi kali kalang MLA aphan nongno kejo lapuson ta nelitum pu nelitum pen sitame pinremlo. Lapen isi lake nelitum jongdamji abang lake isi council election nangtebokbom ahut lake isi political conspiracy pusi nelitum abang ke jongdam. Lasi direct entry, mate direct ekdom room nang arlo quarter arlo nangluchok pen inghap thengdam ret. Lapuson asai abang ke chokche pusi nelitum ahin pen abang ke jongpon ingtung. Lasi lalo more clarification. Amen enver lake chokche. Athema MLA akahingno lok si keklem ma. Rat akam si keklemlo. Akahingno henodak pulangde rat apai helo. MAC, non ta MAC ta dobom mang, MLA ta dobom mang. Abahak keme jo lalo he. Lasi party ahin pen nelitum aphan ke la non alangphan de bangpak BJP ali, BJP pudet de leader atum ke akahingno ke klemklelo. BJP a-leader atum ke klemkle binong la. Athema a-party along a-discipline mata penang na do. Laso ateng si anuttin a-leader ta dobomlo, klembomlo. Lasi lason kepabonta abang ke ington nangpo, jokle klem ta. Pen ke ladak nangkok. Amatsi lasi lo kedamtang kedam longlo, non pini pen abang ke bangpak sitame MLA kali kalang mata MLA la Ronghang sahab aphan ta amen enponver abang ke ington nangpo. Lalo neli pu abang ke. Thangthang niphai 20 arni Amlokhi ahavar Longkoi Timung arong along Helping Help Group atum pen chepatirpi ponsi kechengsi education awareness program dengpon. Labangso education program kepadopon nangkok lake non akai kethek kere kachepangbar akai ahut puvoiphit setame rong rup arlo kedo penang an klimsomar atum lo kacharlidunde lapen kacharli aning kehanghe aklimsomar atum aphan theklongsi Helping Help Group amaiphu Bidya Sing Timung pen japon linsi education awareness program dengpon. Labangso education awareness kepadopon along maiphu Bidya Sing Timung pen kaningjepon ke lo kacharli kenangsotlo. Jongsi thekthe pulote pirthe ke amek avedet atenglo puta ningjepon. Lapen klimsomar atum aphan lo pacharlivek nangji puta chiningripon. Labangso amei along Helping Help Group maiphu Bidya Sing Timung lapen chunbang Sarkiri Teron, dihin rimbang Kabin Teronpi, lapen ari sangho atum, lapen hadak kedo arong asar atum Soto Sing Timung setame chetongdun. Dillai pen Bidya Sing Timung. Klimsomar ma, ni ma somar atum aphan setame lo kacharli abang ke pangtonte ra ma padunvek, padun lapu ding atum ning thelo he. Kadokave, kadokave aphan ako dak nanglitum arong setame do penang an klimsomar atum he. Lake nanglitum la api apo atum det chingvai ra hedi. Kini komat ma dak nanglitum arong pen kacharli ke-ong chot he. Lason doi mati di, irong pen ke. Risomar tame ma korjang tame kacharli ke-ongle dundun mati. Hala atum aphan nanglap. Thangthang niphai 20 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo lakha 2 Dolamara Megve Tokbi arong along Duarbagori APHLC aro atum pen pherangke amei kephapon. Laso pherangke amei along Duarbagori APHLC amaiphu Mondol Ingti pen kaningjepon ke Karbi Anglong BJP atum pen APHLC amaiphu J I Kathar amephi kekai ke chokche, atheke opposition party aphan amephi kekai ke India angkangpi along ta ladaksi kechengsi lang. Lasi lahai asai keklem ke BJP a MLA Dorsing Ronghang aphan kapabinchot puta arbok ponthu. Penang an ahir ingtangrak pen BJP asarkar keklem chokche lahaihui alam ta arbok pon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang ke Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma apion puta arbok ponthu. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Arnisi nini aphrang ruling party atumsi opposition party atum amephi kekei puke lake first time lo. World along ta theklongle la. Je ruling atumsi opposition atum aphan je mephi kekei puke. Ba lason keklem puke. Opposition atumsi ruling atum aphan lason akam kebi nai. Setame non dak Karbi Anglong abang parlin pha. Lasi laso alam aputhak abangke chokche pu nelitum jongdam abangke lahenlo. Athema nelitum kipudun abangji abangke lalo Election Commissioner atum pensi Karbi State Election Commission atum pensi Karbi Anglong along je election padun nai, padun nangne pusitame lake State Election Commissioner atum si ningje nai. Sitame non abangke Himanta abangsi nangningje rong, dak Karbi Anglong Autonomous Council abangke la-an atarik, la-an arni ke Karbi Anglong election binangpo pu. Lasi halaso Election Commission along sitame ako kechokche dolang, ladak panchayat a-level alongsi vanthudet. Lasi non nelitum kejongdunji abangke laso apotsi ilitum Assam asor nangkepakan aling ke kanun nangne pusi nelitum APHLC a-leader J I Kathar abangke kipudun chot. Je thero pu kipu abangke nelitum ke direct pointedly poli. Muthe ilitum Karbi Anglong amonit atum ke thero ason nangpakanlo, ilitum chechak nangne pu aphansi nelitum ke kipu. Lasi lason thakthak iphi jong, iphi jongsi kekei raji, ba murti jongsi kekei raji pute, nanglitum first kekei nangji komat aphanlo. Nanglitum chemathatha. First ilitum kekei nangji abangke, nanglitum abangke kekei vek nangji abangke, Hagrama aphan keidet tha. Athema Karbi Anglong a-CEM aphan ingcham pu kipu ke Hagrama si kipu. Sitame halaso Hagrama aphan amurti nanglitum me kei theklo ma? Kei thekthe. Lapen ke nanglitum ladak non kedobom Dorsing Ronghang sitame aphong aphong arloso alam ke. Sitame nanglitum laso APG ta me kai theklo ma? Kai thekthe. Sitame non je nelitum J I Kathar abangke laso non election alam aphuthak keningjedun chot pensi nanglitum la-an ning kekangsamse la ba la-an ning kesolo pute nanglitum BJP la Yuva Morcha tangho ST Morcha Karbi atum aphan sitame nelitum kepasiksak ave. Sitame nanglitum abangke kepasiksak dolo. Keduk kesung monit atum sitame nanglitum kepasung dolo. Athema Diphu along ating kerong sitame nanglitum ke aphi aphi ajut ke kinsi pirong, hele si abrong. Nanglitum chetherak re ma? Non laso alam sitame nelitum chini. Dorsing Ronghang MLA kehai alam kedipji pu ansi nanglitum laso alam sitame non abangke burning problem kevan. Nelitum nangchini ke, J I Kathar aphan la nangtum lason alam karbok. Nelitum nangchinidaklo lake. Lasi nanglitum jongsi la-an kethek re pute nanglitum kopi pusi ante laso Sixth Schedule lo alam sitame nanglitum kopi pusi nelitum along nangkelidun verlo. Nanglitum klemdet nangji. Nelitum APHLC pen kemang kelang verlo, separate voter list selam nangji, patta ingthan nangji, trading license ingthan nangji, keche aso aphan pusi nelitum kipu. Parsikpik nangle. Nanglitum Sixth Schedule a constitution mate Indian a constitution nanglitum angchun puta chinidamdedetlo. Lasi nanglitum pulo je CEM EM henlo, je Sixth Schedule ahead lo pu, ahead ta lilo non ke atel ta lilo, aphu ta lilo, arme ta lilo non abangke totally zero lo. Jongsi ahead lo le pute ante kopi pusi separate voter list pini arni anta High Court pen nangpapass-et je order nangle-et ta pi pusi CEM klemkledet. Nanglitum laso apot pi apot protest thekthedet. Lapen Karbi Anglong along CEM EM henlo power kethenei pute kopi pusi Kangthilangso along hala bang ticket ra ne throksi. Halaso along pini arni jail kedo hem kangsam kebeng atum aphan pi pusi nangtum chingvaipi thekthedet. Lapen halaso a case ta kopi pusi Nagaon pa transfer pondetlo Karbi Anglong pen. Ante son thakthak pute nangtum hala Surmila Ronghangpi a case ta Nagaon pen Karbi Anglong kopi pusi nang transfer thekthedet. Nanglitum lahai kopi apot oppose thekthedet. Lapen so along sitame hala Anjali Gogoi aphan sitame je divorce avoreng pidet pu apot. Nanglitum kopi apot halaso Mukut Mahanta aphan ta nanglitum kopi pusi APG me kai thekthedetlo. Nanglitum aphan, nelitum ko-an lone sitame nelitum aphan nangkepu sitame nelitum ke pini arni ta nelitum Tuliram Ronghang aphan ta nelitum akingno pu pile, amephi ke kele ba MP aphan sitame ke kele. Sitame nanglitum abangsi ingsamjin nangji pusi pubom. Karbi arat atum aphan kipu ke. Sitame nanglitum si APHLC aphan ta meeting kedo sitame nangkiplung. Nelitum BJP meeting along ke nelitum APHLC atum ke pasiksak dundelang. Khamkhe dundelang. Lasi nanglitum APG keke raji pute nanglitum keke nangji ke Himanta aphan ta ke nanglang nanglitum. Athema Himanta abangke nangkechak aphong aphong lo. Je Karbi Anglong vangpo SIU tangho PISU tame lahai ekdom pavelappo. Pen Karbi Anglong avoreng an sitame la medical college along sitame 90% pipo. Ante pini pithek lama. Haladak a nurse atum aphan ta ningkan ko-an lone choklemdet bang 23. A nurse atum aphan ta pini arni halatum aphan voreng pithekthe. Kopi pusi ante nanglitum la medical EM aphan ta nangtum APG ke pithekthedetlo ante. Nanglitum ke nanglang lata. Lapen ke nanglitum chimathatha. Jogen Mahanta aphan sitame Karbi Anglong HAD minister nangpidetlo. Nanglitum ante Himanta amurti pipon me ke kede. La first time lo nanglitum BJP ruling hosi HAD minister ta Karbi Anglong along nangkithi. Nanglitum la chitheklongledet ma? Nanglitum la chini nangle. Nanglitum BJP atum sitame lason ST Morcha, Yuva Morcha atum, Sukur Ali ason ene soi dun tavre ningje dun tavre ke nangtum chokche. Aron nanglitum chinitha. Athema nelitum abangke aron. Pini abirta pu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kardom.